Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sepi. Ya, tulisan gua kemana? Aduh, jangan-jangan disobek-sobek bocah nih. Wah, kacau bener dah kacau. Hah. Pusing gua. Padahal di kampung betah amat ya. Apa yang dikerjain sih? Padahal di sini kan enak. Aduh. Wah. Ini gua lupa colokin. Aduh, untung kagak mati ini. Lu kagak nelpon sih. Ah, gua kagak tahu. Aduh. Oh, begitu. Ah, untung kagak mati kan orang. Kelaparan lu ya? Yang punya belum balik lagi? Aduh. Kesian. Makan ya. Ikut cukupin gue besok. Iya. Tuh, gua tambahin tuh. Cukup-cukupin sampai besok. Kalau orang pergi. Ya. Oh, break, break. Oh, Mr. Bruno. Ya, habis ini baterainya. Oh, waktu ini lupa ngecat. Break, break. Afghanistan. Mr. Bruno. Break. Jepang, Jepang. Amerika. Aduh, ini kresek-kresek. Sinyal apa baterainya ya? Ah, punya teman pada kagak menggah. Ngakunya doang di luar negeri. Banyak. Ya Allah, berikanlah aku kekuatan untuk dapat melupakan dia. Bang, lama amat nih. Elah, tar dulu apa? Gua kan baru bangun tidur, gua olahraga dulu. Kasihan bapak udah kesiangan. Nungguin. Iya, tar dulu ntar. Aduh. 4 jam bang nungguin bang. Ya sabar dulu. Aduh. Lah aku pakai olahraga segala bang bang. Ilah, tar dulu sama bol, gua bikin pinggang dulu kan tuh. Kasihan bapak bang, kepanasan. Ya dah, ya dah. Aduh. Lamanya pak ya. Buru panas bang. Iya, bentar. Mantap. Enak. Udah pada sarapan belum? Belum. Belum. Ya sama. Ntar kita beli. Tenang aja. Lapar ini. Sama kalau pasar lapar wah. Hari ini kita menunya makan apa ya sarapannya? Spaghetti, hamburger, ada hamburger. Hamburger sama spaghetti? Ya. Dulu. Kerenan dikit. Ya keren sih, keren. Aduh, jangan dah, itu mah kemahalan. Kemudian kita nungguin somai aja ya, kita makan somai. Somai pahit. Nah, iya be, kalau pare semua mah pahit. Kan ada yang lain. Kalau pengen manis mau mbak, lah taruhin bae kecap sebotol. Lagi nggak ada kecap gua. Katanya pengen manis, mbak. Perut bisa kembung ya, bang? Gua makan kecapnya. Hari ini tahu jadwal hari ini? Belum. Kita metik daun singkong sebanyak 1 kol. Sekarang? Nah, tahun depan, mbak. Ya kan sekarang. Tuh, mana bang itu? Temen Bang Teo kan banyak bisnisnya. Ada yang sono, ada yang sini. Wah, pokoknya banyak dah. Warteg ya bang? Warteg. Banyak dah pokoknya bisnis wartegnya. Ntar siang nih, habis Johor, Ya. kita motongin bambu. Siapa? Terus. Itu dari Bang Robi tuh kemarin nganterin. Bang Mater pun bambu yang sono kan kita tahu sendiri masih pada muda. Iya masih pada muda. Iya, nah itu Bang Robi ngirim ke sini Siap. buat gubu katanya. Kalau pejabat-pejabat datang ke sini kan kita nggak malu, Bul. Betul bang. Siap. Ini bagus, Bul nih, seni nih, Bul. Betawi, Bul. Wah, pokoknya seneng banget gua dari Bul. Lu hebat, Bul. Artis katanya ada yang mau datang nih, Bul, nanti, Bul. Katanya, ya tahu bener apa kagaknya mah. Ya mudah-mudahan bang. Kan kalau begini mah enak, Bul, rapi. Pokoknya tuh ntar lu dalam lu rapihin lagi, Bul. Ada unsur seninya ya bang ya? Ada unsur seninya. Mantep dah. Lu bisa mungkin lulus begini dari mana, Bul? Gua lulusan IKJ bang. SKJ, IKJ. IKJ. Iya. Oh. IKJ yang Jakarta. Iya yang ngajar-ngajar kesenian. Betawi. Oh, mantep dah, Bul. Wah, salut sama lu kalau bisa begini. Ya pokoknya gimana caranya supaya rapi dah. Oke bang, siap bang. Yang Keren penting sama lu. beli cat bang. Tenang. Siap. Masa beli cat mah. Hari ini target kita habis jawab motongin bambu, Bul. Iya bang. Nih, lu rapi-rapihin dalamnya, Bul ya. Iya bang. Siap. Tuh. Ini kayak gini, Bul nih. Kayak lukis ini bang. Ya, kayak bubuk Betawi, Bul. Ya, Mantap dah, Bul ya. Siap bang. You understand? Yes sir. Siap. Rupanya lu bisa juga ya bahasa Bang. Inggris. Bisa. Lu waktu lagi sekolah nilainya berapa bahasa Inggris? 8 bang. Wih, cakep. Matematika? 7. Bisa masih. Bahasa Indonesia? 9. Wih, mantap. Gua bangga, Bul. Punya karyawan kayak lo. Iya bang. Mantap dah lu, Bul. Iya bang. Nah, sekarang Bapak nih, saya tanya nih. Bapak bahasa Inggris apa nilainya berapa, Pak? Lah kagak bisa. Kagak bisa. Ya, orang baru SD kagak lulus. Ya. Kalau matematika Dapat 4 lah. Kadang-kadang 5 itu gua merah mulu. merah mulu. Iya, di rapat juga merah juga. Itu bagus itu. Ya. Merah mulu bagus. Itu mah kebakar kali, Pak. Itu bagus dah, yang penting bagus cuma. Tapi warna-warni ya bang. Ada Iya. yang hijau, ada yang merah gitu ya. Iya. Ya, iyalah, Pak. Ya udah nggak apa-apa dah, Pak. Nilai di rapot merah juga. Iya. Itu bagus ada warnanya, Pak. Iya. Tapi di agama gua dapat 9 gua. Dapat 9. Nah, iya. Lah cakep amat, Pak. Gua paling sayang sama guru. Paling sayang ya Iya. sama guru agama ya. Iya, gua mau ngaji tadinya, pinter ngaji mah. Masa Allah, bener-bener dah. Iya, gua mau jam 5 itu musola. Woi, mantep, Pak, itu kalau begitu, Pak. Bener-bener mantep dah, Pak. Salut saya. Ngaji dah. Ya udah, sekarang mah kita metik daun singkong aja yuk. Yuk, yuk. Yuk. Ayo. Iya, Bun. Dulu, Bun. Iya bang. Dikarenakan lu udah bikin saung ini unik, bikin seni hati gua. Iya bang. Iya nih, gua kasih bonus lu ya. Kalau nggak salah nih isinya pego nih. Ini buat saya bang. Iya, buat lu. Lu udah bikin hati gua seneng, bubuk gua udah bagus, bubuk Betawi. Gua kasih bonus lu. Ya apa agak? Ya kalau Baba mah ntar aja dah. Tenang, tenang aja Baba mah. Nih, kalau lu mau, ntar daun singkong, kangkung, sama rebung pisang tuh, kembang pisang. Siap. Lu bawa buat bini lu nyayur ya. Iya, Bang. Mau seikat kayak mau 2 ikat lu bawa. Ya, Bang. Ya. Makasih bang. Ayo, udah jalan. Iya bang. Bang, kita ngasuh dulu bang. Iya. Hujan. Udah lumayan dapat separuh kol. Oh iya. Bapak mau ngopi? Ya udah ngopi. Ngopi aja dah kalau ada. Iya bang. Iya, bang. Minum. Haus. Ini bos kemana bang? Jam segini kagak ada. Tahu kemana tahu. Ya kali kalau bete. Wah, kagak mungkin bang. Kali yang beli, nggak tahu dia. Turun doang tadi. Apa dia pulang ambil nasi ya bang? Iya kali. Spaghetti kagak, siomay kagak, nasi juga kagak, Bah. Iya. Mana dia? Wow, tuh si bos. Lu mah enak dapat duit tadi. Ini kan bonus, Bah. Iya sih, bagi apa sama temen mah? Emang terbagi 5.000. 5.000, mau setengah bungkus baru dapet. Bapak minta berapa? Begini dah, Ya. capek lu gocap. Waduh, yang dapat bonus saya, Ya. Bapak yang banyak. Ini sudah apa dong? Lah gini dah, dibagi pukul rata dah. Ya. 75 gimana, Pak? Nah, beres itu beres. Oke, siap. Denger ya? Bos kita baik ya, Pak. Iya. Bersyukur, Pak, punya Iya, bos kayak gitu. Baik emang ya. Mau beli pecel lele kan? Apa kayak komentar gua beli apa kan ntar di Iya. rumah. Bismillah dulu. Ya, bismillah udah, bismillahirrahmanirrahim. Ini bos bener-bener sumpah deh, Bah. Kenapa? Masa isinya daun pisang? Buset, dikerjain. Wah, bener-bener si bos dah. Kita kerjain lagi dia. Ntar dah, kalau ketemu kita kerjain, Bah. Kapan dia mau kerjain dah? Nih, buat apa aja dah. Nih. Apa buang ringan udah. Eh, Tadi katanya mau mepes ikan, Bah. ah, udah buang lah. Ya, buat bapak aja dah, sini dah. Udah. Biarin bol, ntar kita kerjain dia. Iya, Bah. Ngomong ini lu yang ngechatin dia. Iya, saya nih, Bah, yang ngechat. Oh, bagus lu ini bol, jadi orang Betawi. Iya, Bah. Tadi sekolah seni lu ya? Saya dulu sekolah di seni. Ngomong lah, saya dari mana sih? Emang dari bumi, Pak. Iya dari bumi, masa dari planet. Dari bumi saya. Iya gue tahu. Ini kampung lu dari mana? Di Saya mana? dari Jawa. Oh dari Jawa. Iya. Bagus, unik juga di kerjaan ini. Iya, ini kemarin saya chat-chat sendiri, saya dewekan, Pak. Ngomong lu ngapa kenapa dipanggil Stimbul? Ya, itu ada sejarahnya, Pak. Oh iya. Dulu waktu mak saya mau lahirin saya, perutnya kan terasa sakit tuh. Iya. Zaman dulu kan belum ada WC, Pak. Iya. Larilah itu mak saya ke kali. Iya. Itu buntutin sama bapak saya. Oh. Tahu-tahu nggak taunya apa? Mak saya bukannya mau buang air, tapi mau ngelahirin saya. Iya tuh. Cepet-cepet tuh bapak saya nolongin saya, dijampi-jampi sama bapak, jangan tenggelam, jangan tenggelam. Terus bapak saya berdoa, timbullah, timbul, timbul, timbul. Terus akhirnya Timbul tuh boy. nama saya diganti karena pakai nama Timbul, Pak. Oh, boynya nimbul, kalau Timbul. Iya, doanya nimbul, nimbul, nimbul. Akhirnya apa panggilannya? Saya Timbul. Ceritanya kayak begitu, Oh, Pak. begitu. Iya, Antik juga itu, malu lahirnya. bukan main. Dulu gini, Pak. Nah, Waktu zaman saya SMP nih, ya. pertamanya saya kenal cewek nih. Ah. Saya kan malu, Pak. Iya. Pakai nama Timbul. Iya. Akhirnya saya ganti itu nama saya. Nah, Ronaldo. kayak main bola. Bukan main. Cakep itu. Terus bapak saya ketahuan tuh sama-sama saya sama bapak saya. Terus? Saya dimarahin. Timbul, jangan pakai nama itu. Ntar lo kualat digituin. Oh, iya bener Akhirnya, tuh. iya, akhirnya saya pakai sampai sekarang namanya si Timbul. Oh, begitu. Itu sejarahnya nama saya, Pak. Iya. Tapi cakep ya kan, Pak? Cakep itu. Iya. Cakep. Ngomong-ngomong ntar bagi gue yang pisang atuh. Emang nggak apa, Bang? Tumis ntar gue makan banyak berdua. Kan tadi kan dikasih bayam, kangkung. Itu gue jadi pisang ntar buat makan malam ntar. Ya udah dah, ntar bapak satu dah, buat abah ya. Iya. Ya. Itu kerjaan kita lanjutin nggak, Bang? Ntar aja dah, ini mau di Johor kan nih. Mau sholat Johor dulu. Bapak mau pulang? Pulang, lu di sini ya. Ya udah, Bang. Hati-hati. Ya udah, ya. Ya. Pulang ya. Ya. Biji bos kemana ini? Ya ampun, ampun. Lirilir, lirilir, tandure wong sumilir, tak ijo royo-royo, tak tunggu kemanten anyar. Jangan. Waduh, hujan. Motorku ketinggalan, cabut. Hujan gerimis aja, ikan bawal ada kotilnya. Halo, Im. Ada apa Kakanda Boim? Abang Boim? Hah? Digubuk. Sini aja dah lu. Lah ini di makam gua. Gua mau ke situ juga. Balik lagi ke gubuk, hujan begini. Gua gak bawa jaket. Oh ya udah, gua tungguin di sini ya. Sip lah. Hujan gerimis aja, ikan lele ada kumisnya, kumisnya dipotong-potong, kumis potong kita bumbuin. Makan dah tuh lele, lele belum digoreng, makan. Hah. Sendirian aja kau. Sendirian emang apa? Nggak takut loh. Takut kenapa sih, Din? Bentar dulu. Assalamualaikum, asik boleh. Cakep, anak pesantren. Emang kudu begitu, Mak. Lu ngapain di sini? Habis nyekar gua. Habis nyekar? Iya, tadi pagi gua kagak sempat. Gua baru ini aja gua sini anu. Oh, gitu. Hujan. Gua paksa mau ngomong sama Audu dah. Gua kagak bawa jaket, gua mau pulang juga. Iya, gua cari dulu, gua kagak ada. Tadi lu gua telepon lu ada di sini. Lu apa nih? Iya, ada. Tuh. Boleh digubuk anak buah lu pada sibuk amat sama segala muat-muatin daun singkong di mobil. Biarin aja, emang udah dibayar ini. Iya. Apa tuh? Iya. Lah mendingan lu. Trik, trik. Mendingan lu punya anuan itu, punya remote mobil-mobilan. Sembarangan aja lu. Wah, ini bisa sampai ke luar negeri lu. Gila, Kim juga tahu gituan itu HT yang biasa polisi bawa. Lah iya ini, wah ini kalau siapa aja ini udah pada masuk. Lu nggak tahu aja. Begini-begini 200 negara nyampe mat nih. Ya, bener aja lu. Dari Afghanistan. Tuh Mister Bruno. Wah, lu kenal sama Mister Bruno? Oh, lu belum tahu aja gua mah. Sama itu lagi. Wah, oh, nah itu dari Cina tuh. Oh, dari Cina. Iya, nyampe juga. Makanya kalau malam berisik banget, Mas. Itu lo ngerti kayaknya itu. Ya, gua mah ngerti kagak ngerti, pokoknya gua dengerin aja dah. Kagak dibalas. Kalau lagi dia ngebreak mah, ya gua mah iya aja gua balasnya. Oh, arigato, arigato. Nah, kalau yang itu dari Jepang tuh. Dari Jepang. Kalau nggak salah namanya Mister Honda. Buset. Nama tuh Mister Honda. Lah nyambung juga kemarin malam. Halo Mister Honda. Udah makan kue putu belum? Terus kata dia, udah. Emang di sana ada, Mas? Kue putu. Tahu juga. Uang kue putu eder kali sama-sama. Makanya gue juga bingung. Aduh, kata dia udah baik dia, Mas. Iya. Aduh. Ah, uang kue putu. Yang lebih lucu lagi itu Mas tuh, yang dari Gimana? Afghanistan. Yang Mister Bruno. Oh, Mister Bruno. Wah, iya, dia mah kalau lagi perang nih. Iya. Dia mah kagak ngerain ada roket lewat. Dia mah nggak boleh ketinggalan kan sama itu, Meteor. Oh, Sanggoban Channel. Sanggoban Channel dia mah nonton terus dia mah. Itu gimana kalau kehabisan paket? Oh, dia beli. Rajin dia mah tuh. Nomor 1 dia mah kalau nonton Meteor tuh. Oh, itu walaupun roket bagus. Nah, iya, dia mah kagak ngaruh. Kapan dia mah anu dia mah apa nungguin perbatasan itu? Si Bruno emang kerjanya apaan sih? Kepala tentara, kalau kata di sini mah ABRI dia begitu. Oh, ABRI. Oh, dia mah kalau udah nonton itu tuh udah ketawaan aja dia mah. Saking lucunya kali ya. Iya, pokoknya udah anteng aja dia mah. Ya, si Bruno. Kamu itu kalau dia lagi ngeliat itu Sanggoban Channel itu, gimana kalau ada anu nyuruh kepala itu, buk, ya. Makanya dia mah kagak ngaruh. Gila kali dia mah. Kagak mah sekali tentara gila. Kalau dia mah emang pokoknya kalau udah nonton gitu dia mah kagak ngeroin udah. Mau ada roket lewat juga. Oh, dia penonton setia begitu juga. Lah bukan yang namanya lagi begitu mah. Buset. Ada lagi mat nenek-nenek yang masuk kemarin nih. Nenek-nenek. Lah iya, gua mah udah sergap bener. Dia ngebreak. Gua kirain mah umur 20 apa umur 25 gitu masih muda ya. Iya. Kalau namanya cewek mah gua semangat dah ngeladeninnya. Lain, gua juga sama. Bujuk buset, ini mah nenek-nenek umur 70-an. Muncul. Jadi anu geni tahu tuh nenek-nenek. Iya dia juga pengen juga kan, begitu-gitu juga. Kalau dia mah sering nonton. Pokoknya kalau udah nonton udah anteng dia mah. Cuman kadang-kadang dia suka kesel. Kesel gimana? Oh, ada iklan, pakai iklan lagi dah, atau begitu. Menurut dia mah jangan pakai iklan kali ya. Ya, nenek-nenek. Makanya gua kata, aduh, ini mau gua tebal banget ah, katanya. Gua lagi enak-enak nonton pakai iklan. Kata dia begitu. Iya. Ini kan canggih banget mati nih. Kemana aja masuk ini. Kalau 200 negara mati ini yang masuk begini-gini juga. Ah, tahu gua mah itu paling nggak 2 kilo 3 kilo. Lah kagak lah, ini mah beda. Pokoknya kalau udah malu gua berisik banget dah ini mah. Oh, berarti yang paling mahal kali itu loh. Paling mahal ini mah yang dari Cina. Nyambung kemarin. Pokoknya dari Amerika pada nyambung semua. Nah, ya berarti bener itu, yang bagusnya itu. Pokoknya berisik aja dah. Oh iya, ntar dulu Mas. Ini motor kayaknya miring, Mas. Miring apa? Nah, kita yang semalam. Oh, yang semalam nonton Ero kita yang musruk itu. Nah, iya, kayaknya miring ke kiri nih. Lu kagak mau diem kalau Valentino Rossi lagi bawa motor. Ah, gua ngeri banget, Im. Pokoknya lu mah tenang aja kalau lagi gua bawa tuh. Tahuan emang kiri kanan galengan. Kagak mau diem. Naiknya. Orang kata gua yang ngeri banget gua, licin masalahnya. Iya, ngudruk dah tuh jadinya. Hah, lu. Itu lagu apa ya semalam yang Ki Bedah nyanyiin? Lagu yang mana? Yang Ki Bedah nyanyiin, yang orang bersih-bersih itu, yang lagu Pacul aku, paculah aku, gitu yang pacul-pacul gitu. Ya, Im. Ya penyanyi mah kena pacul ya kuat bohong lah. Iya, yang di pelong. Hadirin, inilah artis kita, kata dia begitu. Beda, beda, komala. Terus dia diri, Mas. Iya, terus? Jalan angkik, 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 angkik. Ya, Oh, dia kepaduk, Mas. Itu kayak tukang jamu itu. Oh, itu kagak jatuh, Mas. Itu jalan begitu kayak tukang jamu. Kagak jatuh. Iya. Tapi nyangkut di karpet. Iya, itu lagu apa itu yang enak banget itu ya? Oh, itu. Iya. Ini gini kali ini. Ya, coba dah. Gua kan tahunya pacul-pacul begitu. Dengerin dulu apa gua nyanyi nih? Iya, ayo. Sawah ladang dan cangkul sebagai temanku. Hari-hari ku lalui, itulah yang ku. Gimana Bang? Hari-hari, action. Hari-hari ku lalui, itulah kehidupanku. Itu dia yang gua resep tuh lagu tuh. Lah, gua itu malah gua resep banget itu. Nyanyi di beda lagi. Iya. Gua lagi liatin aja kalau dia selesai nyanyi, ya lain lagi kutak-kutik HP aja. Terus kalau katanya gua tahu nomornya, iya, udah gua kurang mulu sama dia kali. Nah, lu kagak boleh ngeliat cewek cakep, Im. Nanti minta we nomor telepon. Pokoknya kalau ngeliat cewek cakep mah udah beda dah kelihatannya. Itu lagu judulnya Orang Biasa. Oh, gua mah kagak tahu. Pacul aku, pacul aku. Artis suruh macul kan menang singkong. Ini HP sepi banget dari tadi. Kagak ada suara kerakak-kerakaknya pisan. Lagi pada tidur kali orangnya, Im. Bukan ini baterainya kali soak ya. Lu punya casan nggak? Lah, ada casan mah, cuman casan HP di gubuk mah. Emang kagak bisa buat ini? Lah kagak, Im, itu mah khusus ada. Kagak cocok ya buat HP mah? Kagak. Nah, habis ini. Biasanya mau berisik banget nih kalau gini. Kalau katanya apa sih nyala kagak kali ya? Ya, ah, udah juga kagak ngerti kalau misalnya itunya mah. Tapi mati total bener ini. Ada kan nggak ada lagi. Aduh. Kemudian kita ke gubuk yuk, Im. Nah, iya bener. Soalnya anak buah lu tadi lagi mati-matiin dagangan. Ya iya, sudah kali mah, biarin amat Im lah. Udah dibayar ini daun mah. Iya, ayo. Iya, nungguin hujan yang kagak sudah-sudah. Iya, ayo. Ayo. Bentar lu. Mau ngapain? Assalamualaikum ahli kubur. Saya Boim sama Mateo mau pamit. Iya. Udah terima kasih banyak, udah numpang ngauk di sini. Lain waktu saya kemari lagi. Assalamualaikum. Iya, Im. Udah tuh. Udah dari tadi gua datang itu. Ah, mana, Bang? Dari mana gua? Daun Hujanan. Tungguin jangan main daun singkong. Lah biarin amat daun singkong udah duitnya udah ditransfer. Nih jambu nih. Dingin-dingin makan jambu. Ini. Lah ini gubuk udah kayak perumahan di kayak kebabakan. Cakep ya? Iya. Pangling juga ini boleh siapa ini? Keren banget. Tuh, timbul. Oh itu dia. Iya. Waduh, Dia bukan lulusan IKJ. Kreatif juga ya. Lah iya. Eh Bul, bisa bikin kaligrafi nggak, Bul? Kaligrafi yang gimana, Bang? Itu yang Arab. Bisa nggak lo? Gua pengen bikin tato di sini nih, baca Bismillah gitu. Kagak bisa, Bang, beda jalur, Bang. Kagak boleh. Kan kalau kagak tahu ilmunya, kesalahan. Oh gitu ya? Lah iya. Bul. Ya. Baba kemana, Bul? Tadi dijemput cucunya, Bang, katanya mau ke mall. Mau ke mall. Iya, katanya. Mau beli apa sih dia? Nah, beli apa, Bang? Itu tadi duit kan isinya daun pisang. Saya udah semangat tuh sama bapak mau dibagi dua. Itu gua bercanda, Bul. Tenang, duit mah ada. Gua mah itu mah bercanda aja, Bul. Tenang aja, tenang. Lu masih di sini. Lu bisa banget ngeledekin anak gua, lu gua heran. Ya kalau nggak begitu mah kagak resep gua. Oh gitu ya? Lah iya. Oh. Tapi bener, Bang, harus bagi, Bang. Tenang aja lu mah. Pasti bagi berter mah. Lah pasin, teor. Itu bapak pergi ke mall. Iya, Bang, tadi katanya. Gua lagi mikirin baik kan. Kenapa, Bang? Lah gimana kalau anu naik ke tangga jalan itu? Oh, Bang, Kalau meleng dikit kan bisa kos kejepit. Iya. Apa? Nah iya, besok dia kagak masuk nih. Aduh, kaki gua kejepit tangga. Takutnya begitu doang gua mah. Iya, bisa jadi, Bang. Nah, biarin mah dia ke mall. Dia numpang adem sono ke Gramedia. Iya kali ya. Lamanya sama cucu. Biarin enak. Ngomong jambu gak habisin ya? Habisin. Bang, Ya, mau pulang dulu ya. pulang. Iya. Iya. Bonusnya mana, Bang? Tadi katanya. Iya ini, tenang, ada bonus mah. Lu masih inget aja, Bul. Ya ingat lah, Bang. Tadi yang dikasih di daun pisang. Ini kan juga mau tak bagi dua sama bapak. Oh, lu mau bagi dua, nggak Iya. apa-apa. Ya udah nih, 2.000 ya. Ah, enggak. Tadi katanya pego. Iya, nih jadi 7.000 dah, biarin dah. Enggak, katanya pego, Bang. Ilah, Bul, Bul. Nih. Ya. Tuh. Masih ya, Bang? Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Kita habisin, lorot.